Elementos para la personalización: el protector, unas pinzas o una espátula para mantener hundido el protector en el agua, un bol lo suficientemente hondo o una olla pequeña, una olla con suficiente agua para ponerla a calentar hasta hervir. La ponemos a hervir y tenemos listo un cronómetro con 45 segundos. Unos momentos después. Una vez y justamente comience a hervir el agua, apagaremos el fogón e introduciremos lentamente, con cuidado de no quemarnos, el agua al bol. Una vez acabemos de llenar el bol, cronometramos 45 segundos. Dejamos reposar el agua durante 45 segundos y mientras tanto alistamos el protector. Ahora vamos a esperar que acaben los 45 segundos para introducir el protector en el bol durante 20 segundos. Vamos a esperar a que acaben los 45 segundos. Es muy importante mantener la calma y la tranquilidad. Una vez transcurridos los 45 segundos de enfriamiento del agua en el bol, vamos a introducir el protector. Paramos el cronómetro, lo programamos 20 segundos más e introducimos el protector. Vamos a mantenerlo hundido con las pinzas con mucho cuidado de que no se deforme o se pegue. Transcurridos los 20 segundos, los vamos a sacar con mucho cuidado y con la yema de los dedos, sin dejarlo pegar entre sí, lo introducimos en la dentadura superior. Oprimimos con la yema de los dedos contra nuestros dientes para hacer el molde de nuestra dentadura. Cerramos la boca y mordemos muy suavemente sin trozarlo, solo asentar la dentadura en él. Chupamos fuertemente y seguimos oprimiendo con la yema de los dedos. Chupamos de nuevo, fuertemente, es lo primordial. Y oprimimos con la yema de los dedos. Mantenemos siempre la misma mordida. Cuando creamos que está listo, lo sacamos de nuestra boca, lo miramos y lo enjuagamos con agua fría. Lo introducimos al refrigerador por 10 minutos y lo probamos.